Hai Peanuts geng. Wabah virus corona di dunia hingga kini masih terus meluas. Untuk meredam penyebarannya, pemerintah negara dan WHO mengimbau masyarakat untuk melakukan social distancing. Di tengah situasi seperti ini, ternyata banyak loh cara-cara unik yang dilakukan orang-orang agar tidak terjangkit virus COVID-19 ini. Apa aja tuh? Nah, langsung aja yuk kita bahas. Inilah cara-cara nggak biasa untuk menghindari virus corona. Eits, tapi bagi kamu yang belum subscribe, ditekan dulu yuk tombol subscribe yang ada di bawah video ini, biar kamu nggak ketinggalan video menarik lainnya dari TSP. Menyemprot orang batuk. Guys, mewabahnya virus COVID-19 saat ini tentu membuat orang-orang jadi lebih waspada agar tidak terjangkit virus tersebut. Mencuci tangan dan menghindari keramaian adalah cara paling umum untuk dilakukan orang-orang. Tapi, kalau orang yang satu itu punya cara yang nggak biasa nih. Dalam video yang diunggah oleh akun Twitter @talk_tech, terlihat suasana di sebuah pusat kesehatan. Ada seorang pasien yang sepertinya sedang berkonsultasi dengan dokter. Namun, saat berbicara, pasien tersebut tiba-tiba batuk guys. Tanpa berpikir panjang, sang dokter langsung menyemprot wajah si pasien dengan desinfektan tuh. Hihihi, sigap banget ya guys. Kasian ya pasiennya jadi kaget begitu. Kantong plastik jadi masker. Seperti yang kita ketahui ya guys, sejak corona masuk ke Indonesia, alat-alat pelindung diri seperti masker memang menjadi langka dan mahal. Karena sangat dibutuhkan dan susah didapat, orang yang satu ini justru jadi kreatif guys. Dalam sebuah video yang diunggah oleh akun Twitter @nuraarifiani, terlihat suasana di dalam sebuah minimarket dengan seorang pria yang sedang berada di kasir untuk membayar. Eits, tapi ada yang nggak biasa nih guys dari penampilan si kasir. Entah dapat ide dari mana, ia menyulap kantong plastik menjadi penutup muka pengganti masker tuh. Gak sampai di situ loh, dia juga memakai sarung tangan yang dibuat dari plastik yang sama. Wah, ini sih kreatif banget ya guys. Semangat terus ya mas kasir kerjanya. Kabur saat ada yang batuk. Guys, mencegah memang lebih baik daripada mengobati ya. Ada baiknya kita harus selalu waspada dan berjaga-jaga di tengah wabah virus corona saat ini. Seperti yang dilakukan oleh orang-orang ini guys. Dalam sebuah video yang beredar di media sosial, nampak beberapa orang sedang bermain di sebuah warnet. Namun tiba-tiba ada seorang pria yang terlihat batuk guys. Mengetahui hal tersebut, orang-orang di sekitarnya langsung melihat ke arah pria itu. Ada yang menutup mulut dengan baju, ada juga yang siap-siap mau kabur. Saat pria tersebut batuk kembali dengan lebih keras, tanpa berpikir panjang, orang-orang di warnet tersebut langsung lari terbirit-birit keluar ruangan tuh. Keselamatan memang nomor satu guys. Itu kenapa saat ini lebih baik kita stay di rumah aja ya. Minum kencing sapi. Nah, kalau yang ini sih agak ekstrim guys. Kalau kita biasanya melakukan pencegahan sesuai anjuran ahli medis, kelompok Hindu di India ini memiliki cara yang nggak biasa loh. Mereka menangkal virus corona dengan minum kencing sapi guys. Waduh, gimana tuh? Jadi guys, kelompok yang bernama All India Hindu Mahasabha ini percaya bahwa minum air kencing sapi bisa melindungi dan mengobati virus corona. Memang banyak warga di India yang memandang sapi sebagai hewan suci dan menyimpulkan bahwa air kencing sapi sebagai penangkal segala penyakit. Sementara dilansir dari DW, virolog dan peneliti obat tradisional Dev Prasad Chattopadhyay mengatakan kencing sapi adalah material pembuangan dan belum ada tes yang membuktikan itu baik untuk kita. Wah, kalau belum terbukti sih lebih baik jangan ditiru ya guys. Nah, itu tadi guys, cara-cara nggak biasa untuk menghindari virus corona. Menurut kalian gimana nih guys? Yuk berikan tanggapan kalian di kolom komentar ya. Terima kasih.
Jawa, Sunda, Betawi? Betawi dok.